Mae Doti a fi ar lan y môr yn Aberystwyth heddiw. Sut mae'r tywydd heddiw? Sut mae'r tywydd heddiw? How's the weather today? Ydy, mae hi'n gymylog ac yn wyntog. Cymylog, cloudy, gwyntog, windy. Beth am fynd am dro ar y traeth? Mynd am dro, go for a walk, ar y traeth, on the beach. Da ni wedi bod yn brysur yn casglu trysor. Casglu trysor, collecting treasure. Sbïwch! Dwi wedi ffeindio carreg esmwyth a chragen garw. Carreg esmwyth, a smooth stone. Cragen garw, a rough shell. O, Doti! Gwallt hyfryd! Gwallt gwymon! Gwallt, hair. Gwymon, seaweed. Rŵan te, Doti, wyt ti isio chwarae efo pêl neu adeiladu castell tywod? Pêl, ball, castell tywod, sand castle. Chwarae efo pêl? Grêt! Ww, mae gen i syniad. Beth am roi ein traed yn y môr? Traed, feet, môr, sea. Tynnu sandalau Ac i fewn i'r môr! Brrr, mae'n oer iawn! Oer iawn, very cold. Sbia, Doti! Goleudy! Doti? Ble mae Doti? Dyna hi! Doti, rwyt ti'n ddoniol. Goleudy, lighthouse. Doniol, funny. Tyrd i eistedd ar y flanced, Doti. Beth sydd yn y fasged? Bicnic y fasged, bicnic y fasged, bicnic. Beth sy yn y fasged? Bicnic, Dewch i ni gael gweld. Dyma ti, Doti. Brechdan ham, grawnwin, iogwrt a sudd oren. Mae gen i brechdan gaws, cacen siocled, mefus A paned o goffi! Paned o goffi. A cup of coffee. Mmm, brechdan flasus iawn. A phaned bendigedig. Iechyd da, Doti! Brechdan. Sandwich. Blasus. Tasty. Paned. Cuppa. Ww, Doti! Beth am adeiladu castell tywod nesa? O, mae Doti yn cysgu! Cysgu. Sleeping. Nos da, Doti! Mae 'na storïau ar gael ar ap Dewin a Doti. There are four stories available for free on the Dewin a Doti app.